Ladak Dolamara Cultural Complex along nelitum APHLC mei kangni pon alam aprak lahelo. Isi alam abangke dak town committee election non do aphrang po. Laso aputhak setame nelitum APHLC ahin pen setame longpho avar along setame nelitum kachipatedun mate kachicontest dunji aphan nelitum laso kachingvai chingsai pon dolo. La number 1 lo. Lapen ke number 2 abangke nelitum along APHLC atum election remdet pusitame Karbi Anglong arat atum je APHLC atum keklem kedam mesen ahokpet pensi khei aphan karjap pu nangchinidunsi nelitum election kerem aparty pu along pusitame kisuman a political party atum abang ako nelitum along nangkachepa-okdunji do ahin ahin pen. Alanglitum nelitum aphan birta nangpilo pen nangchetong ta nangchetonglo, nangchingki ta nangchingkilo, lasi laso a-rally setame kipi ponji aphan nelitum rally mate nangkachepa-okdun laso kedeng pon amei kepado ponji aphansi nelitum ahin ahin a PS polling station a president secretary atum aphan neli hanglo, chingvai chingsai linlo. Lasi pini laso Dolamara Cultural Complex along kepado amei ke isi abangke kevangjilang ahin ahin, belek belek, kaprek kaprek atum pen a political asong atum kedeng ponji laso alam aputhak isi chingvailo, lapen isi abangke town committee alam aputhak nelitum jasemet chingvai ponlo. Isi abangke nelitum APHLC atum keklem kedam abangke ahokpet khei aphansi kachesong pinak pusi nelitum ke remdet pusitame Karbi akhei aphan arjap thipji. Lapen Karbi akhei seta atum setame non nelitum aphan ningkhe doje. Nelitum pini anta kachesong ington kelang lakle la pen nelitum lakle. Karbi Anglong arat kari ahemprek 244 lapen la Sixth Schedule apower nelitum chelongle tik abangke nelitum kachesong ingtonte lapen ke nelitum dak ison alam abangke ruling party atum keklem kedam kechokche kelele along setame nelitum. Monit aphan ta pon-i, APHLC monit aphan ta pon-i lake, shareholder abangke. Dak ke chiplak chiplek pu alam avedet nangji, neli ahin pen jong nangji abangke. Neli me ha rong rup atum arat atum aphan pon bhak pon nangji, neli jasemet choni. Laso abangke neli report kelong ateng pote, neli karju dolong ateng, ma neli rat pen kachingki dolong ateng pote, apun achak pen keron pon pu ke kompik bo, neli chinidun ateng abangke. Athema rat atum si lake ningje pra, neli le keningje alam kali. Rat atum si lahai keningje arju dolonglo, ba kachethan setame neli arju dolonglo. La abangke. Tangte sir, lahai atum aphan ke kosonlo la nanglitum party pen kangsai ponji abangke? Nelitum party pen kangsai haidetlo pute nelitum abangke lason rat aphan kelangle a chairman ta ho, ba secretary ta ho pute nelitum abang aphan abangke kangsai ponji abangke lalo. Nangklem thekthelo pute, ha keklem thek aphansi arpu pinangpo, halatum si paklem nangpo. Aron ateng pen sang long nangpo, aron ateng pen kerosene long nangpo, aron ateng pen sini long nangpo. Lasi nelitum APHLC pen abangke ahokpet la, ne cooperative along kedo an abangke, nelitum APHLC government jongsi kevanglo pute nelitum ke keron kebak ke, nelitum ke chojeng bajir setame nelitum ke ladak than unde, ba en unde. La rat kelong nangji an abangke nelitum ke pilapji. Jongkon lake kethekdaklo, athema neli le keningje chot pu kalilo. Art ni sihat tala abangke sarpi buri atum masi media along ningjelo. Je LAMP society along asang ke nangtum ke ha ASDC along le hang nangmoi, nangtum ASDC atum aphan ke sang nangpipe pu ke komat atumsi keningje. BJP government atumsi keningjelo. BJP government pu nangkokpo, BJP along keklemvek atumsi keningje pinak ke. Laso apotsi nelitum kejong nangji ke lalo. Pini sang setame kopi pulo kethan. Laso kethan setame akos rong aso aphan thanvek nangji. Je konat pensi nangkekomde. Lake rong aso atum aphan kethan paklar kle pute rong aso atum ke manghubompo. Setame non poisa ke-generate pu setame kopi apoisa si ke-generate lo. Lapen ke hala sang along setame hala asang ta thanlo le. Lapen ke hadak asang kepali adim along setame ako hadak abangke ke dak an kevan adampo ako poisa enthu le. Lasi BJP government atum abangke sang kerong along ta kelengkari do pu ke dekha dekhilo. Lapen aphrang kedamtang ningkan isi aphrang setame MDM asang school asang le Diphu along le 100 bosta pathulut pu do. Hala ta media si kipi ke. Nelitum le keningje kali lata. Lasi Kechokche ke la government atum lo. Lasi non Land Society along sitame kopi apotlo la rong aso atum aphan la-an a-card ta pachebonai nangji ke. Alangtum active si than nangji. Lapen pini seni pipe, kerosene pipe. Okor sang si pichok. Sang kipi ta la ta than un lap, than un lap. Kopi pusi kethan. Labang ke ARCS office pen tong kechokche ma, dak sub cooperative center office pensi kechokche lo. Lake rat atum ta jongdun nangkokpo labang ke. Neli ma ta jongdunpo. Athema keron ke sitame regular ronre. Kedamtang an ningkan ko-an lo ne abang ke. Achiklo jon abang ron nangji pu ta ronre. Ako la anchot kali Himanta masi ningje. Non abang ke sang abang ke chiklo jon along batai hini longpo pu longlo abang ke. Longledetlo ta. Laso pusi netum abang ke corruption do pu abang ke jongdun nangkokpo. Kopisi ante rat angno ke ningjelo te Himanta ta sang ningje chiklo jon along batai hini longji. Longledet. Lapen ke hala ningkan ko-an lo ne chojani-det a-ration card longle kosonsi keche kebe aso atum amen chethapdetlo pulo lata. Labang ke manghumeme alam. Lasi netum koro ke APHLC pen kejongdunlo labang. Land Society atum keklem chokche pu abang ke. Alangtum si langdun pame nang, alangtum abang ke arpu pilo ke ante. Ako la jongsi kethekthe te rong aso atum aphan alangtum kopi pusi ante arong tin aphan sitame shareholder pon nangji, kopi pusi shareholder ponpedet. Management committee sitame komat masi management committee ke dolo. Pi apot lata klardak pen than sedetlo te rat aphan.